My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Mulungu alankhula nafe mabuku atatu, koma mabuku atatu amenewa buku lenileni ndilo limodzi 1-2 chapter cha 4. Mabuku enawo ni mboni, mlandu uliwonse umafunika kukhala ni mboni. Ndenenso ndatenga mboni zanga za siku la lero pa 23. 1-2 chapter cha 4, chapter cha pansicho ndi 3, page ya pansi ndi 373. 373 chipangano cha kale. Ndikhulupirira tapeza. Tili pa malemba 1-2 chapter cha 4 kuyambira 9 mpaka 10. Mawu akulu azukulu a Yuda. Verse ya 9. Ndipo Yabesi analemekezedwa koposa abale ake. Ndi make anamutcha zina lake Yabesi. Ndikuti popeza ndabala mwaululu. 10. Ndipo Yabesi anayitana kwa Mulungu wa Israeli. Ndikuti mundidalise ndithu ndikukulisa malire anga. Ndi zanja lanu likhale ndi ine. Ndimundisunge kuti choyipa chisandivute. Ndipo Mulungu anafikisa chopempha iye. Tate ndipiteni 2-2 chapter cha 7. 2-2. Page ya pansipo 404. 2-2 chapter cha 7. Tionapo verse mozi yeniyeni pamene popo. 2-2 chapter cha 7. Tingoona 14 yokhayo. 14 yokhayo. Ndipo anthu anga otchedwa zina langa akazichepesa, nakapemphera, nakafuna nkhope yanga, nakatembenuka kuleka njira zawo zoyipa, pamenepo ndizamvera mwamba ndikukulisa kukhululukira choyipa chawo ndikuchirisa ziko lawo. Tipitenso kumapeto kuti nguona Nehemia page ya pansipo 242. Tinguwerenga ma verse ochepa okha. Ndinafuna kuti titayambira verse 2 verse 3 koma sizimveka bwino chifukwa cha anzathu ena, koma inu mukapita ku nyumba mukaone mawu onse. Ndikhulupirira tapeza mabuku andi osatizana. Samba 442. Samba 442. Chipangano cha kale. Haleluya. Ena muzitipeza mkati mwa njira. Mutu wankhani Nehemia apempherera ana a Israeli kwa Mulungu. Ndiyambira 2 anafika Hanani, mmodzi wa abale anga, iye ndi amuna ena aku Yuda, ndipo ndinawafunsa za Yuda adapulumukawo, osalawo, andende ndi za Yerusalemu. 3 ndimene maifuna kwambiri. 8 iwo osalawo andende uko kuziko akukutika. Musunge mawu amene oti akukutika kwambiri. 8 ndili pa 3 pomwepo sole. 8 nawo iwo osalawo andende uko kuzikoko akukutika kwambiri kwakukulu, nanyozedwa ndi linga la Yerusalemu lapasuka,
ndi zipata zake zatenthedwa ndi moto folo. Ndipo kunali pakumva mawu awa ndinakhala pansi ndi kulira misozi ndi kuchita maliro. Masiku ena ndinasalanso ndi kupemphera pamaso pa Mulungu wa kumwamba. Tipita vesteniyo. Ndipo awa ndi akapolo anu ndi anthu anu amene munawaombola ndi mphamvu yanu yayikulu ndi dzanja lanu lolimba. 11 Yehova muchereze khutu pemphero la kapolo wanu ndi pemphero la kapolo anu okondwera nako kuopa zina lanu. Ndipo mulemekeze kapolo wanu lero lino ndi kumuonesera chifundo pamaso pa munthu uyu. Koma ndinali ine othirira mfumu chakumwa chake. Aleluya. Ndimafuna ndikupempheni mpingo ndisika pamusipa kuti ndikhale apa tizionana pafupi. Ena mwamba muno mumva kupweteka khosi ndikamasika pano. Sina kupanseni introduction. Ineyo zina langa ndi Victor Jimalizeni. Mubanja la kwathu abambo anga anali David, ndipo mayi anga anali Faresi. Kumuzi kwathu ndi Kuzomba, mayi anga anachoka Kuzomba, bambo anga anachoka Kunchewu. Moti ine ningoni Nyanja. Haleluya. Ndimachokera dera la Pwetekere. Ndi mwana emoji okonda kuyendenda mkati mwa kachisi mwanu. Nduje emoji amakonda kunyamula nyamula za mbuye wanga. Haleluya. Achisomo kwaya mene ndikusika pansi ndikupempha atumiki kuti andizikire ujeni gome limakhala mbuye wanga pa mundimbire kanyimbo kaja kamene munakasiya kale kaja kuti uyu anali munthu wabwino. Kaya munakayiwala mayilira komene ndimafuna kanyimbo kameja mudakayimba. Musamai wale nyimbo zanu inu. Tandimbirani kanyimbo kabwino kamodzi. Nthawi ndi anga kanyenda wa muno lero ndine. Dokota wa muno ndine. Mphamvu ndapatsidwa. Ulemerero usike pa ine. Taimbani kabwino nditu. Wambiri ambuye akudaliseni. Okondeka buku limene loyamba ndawerenga lero, ndawerenga 1:2 chapter cha 4, 9 ndi 10 yokha, samba la pansi, page number 373. Mawu akulu ndinalankhula kuti azukulu a Yuda monga mukuziwa mafuko amenewa ndi omwe ajabusa akhala kuwaphunzitsa mu nyengo zonsezi. Koma ndizipita abe ndikuwerenga ndikumathandauzira kuti
kuti tiyenderere limodzi sinachedwe nthawi ndinayo yayikulu kwambiri mulungu pamene wandipasa kuti ndiyimira pomwepo chinthu ichi ndi chauzimu simungandipange force koma chimene mulungu wafuna kuti ndilankhula haleluya ndipo Yabesi analemekezedwa koposa abale ake ndi make anamutcha zina lake Yabesi ndikuti popeza ndabala mwaululu ndime pamenepo munthu uyi aliyense akamabadwa samaziwa nyengo imene iliye koma mulungu ndi amene amaziwa kuti mwana uyu azakhala mwakuti uyu azakhala mwakuti ndiye chimene ndikuchiona apa tilipo ana ambiri munomo malo mokhala thandizo la makolo athu tasanduka chipinjo ena mwa ife chifukwa choti mwina makolo athu anamwalira kumuzi mayi atati onse anamwalira timalephera kupita kumuzi kumanene kuti anthu ameneja ndi afiti anthu ameneja ndi oyipa izi satero anganakhala oyipa inu ndine bwezi titafa kale komwe kaji koma kuti Yehova anatikondera ife kukula kufika nthawi ino ndiye achimwenewa Yabesiwa anayiwala kumene anachokera ndiye mayi yawo anadandaula kwambiri kuti iwe zona lero wakhala chipinjo cha moyo wanga nthawi yonseyi ine chinganakhala chokuziwa nthawi yomwe ndinganangokuponda ponda uli mchilowere kuti ufe lero twazimayi ambiri mmalankhula zimenezo kuti mwana uyi ine ndinavutika ndiye akunena kuti mwazukulu onse a Yuda amene anavutika naye uchembere umene anavutika nawo mayiwa anali Yabesi ndiye Yabesi zinali ndiye kuchitenga chinthu chikapena kuchikana ndiye Yabesi anakhala kuganiza ndi kulingalira kodi ine nditani makolo anga mmene anenera akuti sanapite patali analingalira ndi kunena verse ya 10 iyo kunena kuti Ambuye mukulise malire anga mundichosere choyipa chilichonse kumva zowawa za amayi ake ndeni mafuna ndikuuzeni sonkhamanja chimene ndikufuna kutanthauza ndi chani sonkhamanja uli ndi zinthu ziwiri zitatu kusogolo kwathu panopo tili ndi fundraising imene ili pasate mwezi umene womwe wa June sande lomwe tikubwerali kodi ife maisero athu akhala otani ili tundi yesero loti practice yathu kodi ziphunzitso zimene zachitika pano zija tachita kodi tazimva munthu mbuye wanga watenga ophunzitsa ambiri osiyanasiyana kuphatikiza ndi mbuye wangayo kutiphunzitsa ife chimakhala chokoma mphunzitsi akamaphunzitsa akamapereka matesti ana ndi kumakhoza mkalasi chimakhala chinthu cha mtengo wapatali ngati zikatero timakhala opambana munthu uja timampasa mangolomera opita chisogolo ndi chiphunzitso ine ndimanena kunena kuti achimwenewo anamva kodi inu ndine sitingamvenso kuti tione target yathu ndi 10 million kodi sitingafike ku 12 million macheya amadera alipo mpingo noni madera 10 kodi kuyambira maliki kuzafika pano kodi tingakhale ndikunamiziranso kuti bwanji Mungu anaonjezeranso kuti tikafika liti poti moyo uno ndi wamavuto ndithu moyo uno ndi waifa ndithu moyo uno ulibe wamuyaya moyo uno ndi wokuta ine ndinaonera pa akazi wanga amene anachoka mu moyo wathupiro koma sinimakhumudwa chifukwa ndimaziwa kumene kunapita iwoku inenso ndizapita komweko haleluya ndeni mafuna ndikupemphe ndikunena kuti Yabesi anavomereza nyengo zake mayi achatanena kuti koma iwe zona wasanduka chipinjo cha moyo wanga lero chifukwa chani akuti ananena kuti Ambuye mundikhululukire mukulise Ambuye sogolo langa mwina tiziwerenganso ndi kusangonena iyayo verse 10 ndipo Yabesi anayitana kwa Mulungu wa Israeli ndikuti mundidalise ndithu ndikukulisa malire anga ndi dzanja lanu likhale ndi ine mundisunge kuti choyipa chisandivute kulankhulatu mawu amalonda mwina ambiri tili ndi temberero chilichonse chinayenda unaphunzira bwinobwino koma chifukwa kunyumba kwako kuli kavuto kakang'ono kamene iwe ni makolo ako kapena iwe ni makolo ndi abale ako aziphako ena timaona kuti khomo latha pamene mayi ndi bambo afa koma atu ngati kuli mwana wache mwali wina aliyense ali pa khomo paja wasunga khomo uja amene uja ndi kholo la pa khomo paja haleluya ndine ndimafuna ndikudandauleni sonkhamanja tiyeni chinthu chimene tisanachite bwino tiyambenso kuchita bwino tiyambenso kuyenda mwasopano gome ili ife sinayenera kuyenda koma mbuye wanga poona zosowa za moyo wanga poona utumiki wanga anandisankha kuti lero chimalizeni ubwero zatumikire akatu ndikachiwiri aka wiki iyo ndinapasa mphande munthu ine ndinapita ku Zambia mbuye wanga atandisankha kuti sogoleri kaime nawo za bambo mphande pita ndikatengeni English ndi chichewa chomwe ine ndinapasidwa moyo kusonyeza kuti Mzimu Woyera ali pakati kwathu kusonyeza mbuye wanga ali ndi chikondi ndi anthu okwira nawo ntchito lero mpingono mbuye wanga nawo masula kunena kuti kaiwe sinkulu wa mpingo kaya ni mtumiki koma ngati uli ndi kuthekera kufika kopetere ubwere uzapange muno
tikunena kuti 200 days timaliza pa 3 July koma ikhala ikupitirira nthawi imene mubwere muzalembeseni amene musale udindo ngati mukuti kanyumba kama glass kaja ndi mafuna ndakakwera mubwere muzakhale muno wiki tizakhale tikupitiriza sikuti mapemphero akuta mapemphero akhala akupitirira haleluya mapemphero akhala kupitirira ne nthawi yokusuliwa imene taphunzitsika kwa nthawi yaitali ni nthawi yoti mulungu ayesere zida zache pa ife timuze mulungu kuti ambuye zinthu zatheka izi odala iye amati akamva mawu a mulungu ndi kuwasatira mawu a mulungu ndi kuwachita tikhoza kumabwera muno muchigulu chonchino ngati olungama ayi kulowa nthawi chitu sikulungama koma kulandira Yesu kukhala mbuye ni mpulumutsi wako ndi chokhacho chimene ungakapulumuke nacho chiguluguluchi chimapwetekesa Yabesi uyu akatangokhala muchigulugulu sanganapulumuka koma anavomereza chosowa cha makolo ake anavomereza chosowa cha moyo wanga kuti ineyo anthu akundidandaula inuyo anthu akudandaulani kodi mukuchitapo chani ndimafuna ndikudandauleni nonse amene muli pa online yathu ya Sonkhamanja ife ngati Sonkhamanja lero tasausika kwa nthawi yaitali tili ndi fundraising imene ili kusogolo kwathu inu ana amene munaphunzira pano kalasi inu ana amene munapanga pano Sunday school ndizothekera makolo anu akusausika makolo anu asowa bwerani tizakhalire limodzi olo kutumiza pa account ya mpingo zosala kuika swai ndi chisomo cha mulungu akudalisani konseko mukuti mverako motero kuti ife ngati makolo anu nthawi ina kuzakhala chisomo kuzakhala mtendere okondeka ndimafuna ndikuziwiseni kunena kuti mpingo uno ngati tisausamalise kusogoloza phwasuka chimene ndikunena ichi ndi chifukwa chani ndikunena kuti mpingo uno ukusowekera chisomo lero mwayi umene watigwera tiugwirise ntchito mmene anagwisira Yabesi chifukwa chonena kuti ana anu amene akuphunzira skulu ana anga amene akuphunzira skulu ana athu amene alowa zintchito kunoko kulibe malo amene angazamange nyumba kunoko malo atha kwina kulikonse kuti mutizungulire mukapezeka kupita ku Chilisiro akupita ku Kasemba akupita kuti kumene akachite chitukuko chifukwa chani kuno malo atha ndemwayi umene wabwera kuti tipange fundraising inu ndine tiye tiugwiseni ntchito tizafika polema kodi mission sizaseka pano poti ma fundraising lero tikuti chithandizo cha ku mission ichi akuti 25 million koma nthawi iyo chizafika 50 million kodi tizaitenga kuti ndiye tikapanga investment imene tikupanga maskulu sitizasowa makolo tizakhala tikutenga ndalama amene muja ndikofunika mawu a mulungu kwenda nawo ndikofunika uthenga wa mulungu kwenda nawo mawu aliwonse akamabwera amakhala ndikochokera ndikopita mbuye wanga watiphunzitsa pano nthawi yaitali ndikofunika kuti tione kodi tikuchoka pati tikupita pati haleluya ndikufuna ndifike nanu ku 2 chapter cha 7 verse 14 iyo ndipo anthu anga ochedwa zina langa akazichepesa nakapemphera nakafuna nkhope yanga nakatembenuka kuleka njira zawo zoyipa pamenepo ndizamvera mmwamba ndikukulisa kukhululukira choyipa chawo ndi kuchirisa dziko lawo mukumva mene akunenera mawu a mulungu sindinetu yayi koma ndi ambuye akuti ngati ife titamvera mulungu chilichonse chathu chamangidwa pa dziko pano mulungu azachimasula chizamba kuyendanso nde inu ndine tatiyeni tikhale ni mulungu tatiyeni tiyende ni mulungu ziphunzitso zimene taphunzitsidwazi tiyese ndithokoze chinthu chimodzi mgonero umene wapita unali ndi anthu ambiri ndeni mafuna ndikupempheni kusogolo pamene kuli mgonero tatiyeni tiupempherere mgonerowo tatiyeni tiupempherere anthu akuzadya mgonero umenewo kapena kuzatumikira pakupete apo kapena uzaperekera mkate kapena thupi mzimu woyera akhale pa iwachi tisamakonde a Khristu kusogolo kuli mgonero ndi kukhala chete pa 6 July kuli chikonzero cha mgonero pa 7 kuli mgonero zikusowekera ife a Khristu tinyamulizane wina ndi nzake kuti mgonero umene chikhale chinthu cha mtengo wapamwamba tikakhala chete satana atipeta tikakhala chete ndizicha Petro amanena abusa kuti anamuza kuti satana akupeta isafike nthawi yoti mulungu azuse miyala itumikire inu ndine tilipo utumikire rolo wakweka mzimu woyera ukamulandira chisomo chimatigwera mulungu akusowekera munthu amene ukira za iye ndiye akunena kuti tikavomereza kuti Yesu Khristu ndi ambuye chilichonse chizakhala chikuyenda ndi ambuye koma ngati tilisusana nacho palibe chimene chitheke ine ndi pemphero langa lalero pa 23 kuti mulungu achitire chisoni mpingono mulungu atiteteze kuti mgonero umene ukubwerawo mwina pa anthu 700 amene tinadyachi tikwane 1000 ulendo uno
ndiye kuti mpingo kupita kusogolo, ndiye kuti mbuye wanga akhalanso ndi chilimbikiso kuti anthu waziphunzitso zanga zikupita kusogolo. Koma ngati tinali 700 tije 400 ndiye kuti timpasa mbuye wanga chiphunzitso timulimbikisa mpingo, timulimbikisa tikuyenera kupita kusogolo, tikuyenera kumasintha. Ena mwa ife mwayi wa ntchito ulipo, ena mwa ife mwayi wa banja ulipo, koma zikusowekera kupemphera, zikusowekera chisomo. Nyengo yakusala kudya iyi, nyengo yakusala madzi, tangomuuzani Mulungu pamene muchoka pano, mupite kuchipinda kwanu kumene mumapempherera. Ambuye ine ndalowa pakupete paja nthawi yayitali, ndapereka sidimane nthawi yayitali, koma palibe chilichonse chimene ndikuchipeza ine mpaka lero, ndasowa china chilichonse. Mulungu ali wovomereza nimene anenerapo kuti anthu angochuka zina langa, ngati azavomereza inenso ndizapanga za iwo. Ndiwoyenera kuti chisomo cha Mulungu chitatigwera lero, mphamvu ya Mulungu ikatifika, chilichonse chimayenda. Koma munthu amene akupemphera muchinyengo ndi kumangwera kuti ine ndikangoonekera kuti ndikasangalatsa abusa, palibe sizingatheke. Kodi mumaziwa okondeka ulo munthu kuti ayende muno kumakanika kuyenda miyendo yomangika? Kumavuta tikuyenda kusogolo kuno kumayenda miyendo imakhala yomangika. Poka ngati iwe unalandira Yesu kukhala mweni mpulumutsi wako, kuyenda miyendo imapepuka. Tikamayenda ntchito muno timayenda ni Mzimu Woyera. Tisanafike muno timapemphera ku nyumba kuti Mzimu Woyera mundipambanise, ine ndimayenda ntchito chimodzi. Ndi chani chimene ndingakachitike mmene muja? Aliyense amasiya kuyang'ana kupete, amakhala kuyang'ana iwe. Zikusowekera inu ndine tigwire Mzimu Woyera. Yesu Khristu nyengo yakusala kudyaku asamale mabanja athu, asamale moyo wathu, atipase moyo wamphamvu. Okondeka ndimafuna ndikulimbikiseni kuti pamene muli ni moyo tiye ndithamangeni nawo mawuwa. Pamene tizagona kulibe kuti mwaswera bwanji, kulibe kuti mwatandala bwanji, kulibe kuti azayima pena pake. Inu ndine poyima pathu ndi pano. Moyo pamene uli ni mphamvu, pamene tili kupuma, ndipo konza ubale wa munthu ndi Mulungu, munthu ndi munthu mnzake. Musakhale chipinjo cha moyo wa wina, koma mukhalobwesa mtendere kwa chipinjo chanu. Ndikuwauza ife amene timati Yesu Khristu ndi Ambuye, tikasatira Yesu ndi kuyenda naye, zatsopano za mphamvu za ulemerero zizaoneka pakati pathu. Banja limaoneka labwino kunja kuno likamayenda, koma pitani mkati mwa nyumba mukapeza abambo akupanga zawo, amayi akupanga zawo. Koma musadandaule, banja ndi lapasi pompano. Azimayi tiye ndipempherere mabanja athu, azibambo tiye ndipempherere azimanja athu. Tisakhale ndi chikondi cha munthu. Chikristu chichokera nyumba, Chikristu chipita kumiraga, kuno chizikhala chomalizira. Olo kuno titaonesa kwa abusa kuti ine ni Khristu otani, kunyumba kwangana kudandaula dera langana kundidandaula, palibe chimene chingachitike. Iwo kupanga miseche pena paliponse, zanong'onong'o zapanga china chilichonse, palibe chimene chingachitike. Ine pena usiku ndikuganizira ndimanena kuti kodi abusa chatati aone asogoleri amene amakhala nawo pakupete ndikumaperekera mgonero, Akhristu okhulupirira mgonero sangadye mgonerochi. Chifukwa anthu amene akupasira mgonero akuperekera mgonero si anthu olungama. So anthu amene akadya kumapeto ndi anthu olungama. Ndeti ngopakana zimachimo, kumangopakana zimachimo, kumapakana zichimo. Kofunika kupemphera ife Khristu kuti Mzimu Woyera ayende mu mpingo muno. Tatopa ndi kuyesedwa mgonero anthu osalungama. Mulungu akhale mu nyengo zimenezi, palibe zokanenera kumbali, palibe zokanenera kumbali kuti azayima pena pachika pena azopanga mwa kuti no. Yesu alankhule lero ni mtima wanga, Yesu alankhule lero ni moyo wanu. Chisomo lero chikugwereni. Mulungu akakhala pa inu nakhala pa ine, mpingo ono uzakhala olemera, mpingo ono uzakhala odaliso. Tiyamasule anawa, tiyamasule abalewa kuti zinthu ziyende bwino, zikusoyeneka kuipemphera. Inu makolo ngati muphika nsima kuyika pa tebulo, osapemphera ngofikira kudya icho, anayamba kupemphera. Zikusoyekera inu ndine tiseze mtanda wathu, inu ndine zikusoyekera kuti tiyambe kupemphera. Mwana wang'ono mukamphunzitsa kupemphera, akamakula mukayiwala mati kodi amama sitipemphera, atati sitipemphera. Chifukwa mbewu imene mwazala mu mtima mwakeyo mwazala mbewu yoyenera. Ndiye apa kunena kuti mukazavomereza kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, mukazavomereza Mulungu wanu ali okonza nyengo zanu, ine ndichifonda sika pabwalo pachi pamwamba pachi kuti inu ndine tizionana chifupi chonje. Chifukwa ena mmana kuti khosi likundipweteka ndati hayi ine ndisika mu dzina la Yesu. Haleluya. Yesu ndi wabwino. Ndiyamika Mulungu kwambiri kuti mbuye wanga anandipasa siku lero lapa 23 kuti ndikhonza kulankhula nanu, kuti chisomo cha Mulungu chikhonza kundigwera. Mpingo ono ni mpingo waukulu, andi mbuye wanga akuvomera wina aliyense kaya mayi kaya msikana abwere apazalalikire. Koma ukonze njira zako, ukonze nyengo zako, sikuwapa kanthu zoyipa, koma ulandire Yesu kukhala mweni mpulumutsi wako. Kodi olandira Yesu amaoneka bwanji? Amayi olandira amaoneka kayendedwe, amaoneka kalankhulidwe, amaoneka kulikonse kumene kungapite iye. Ena tu alipo ku session walk mwabwera chigulu
wapo kumangwana uno waibika mkono sogoleni mati ndiunikire sogoleni ndiunike kuti inu onikira ndi Yesu muunikira chani inu takhalani pansi inu session yonseyi muoneke nokha nzeru. Haleluya zibambo, Yesu ndi wabwino. Zibambo tendi sintheni, azimayi tendi sintheni, kukhala ndi kukoma. Tayenda mundima nthawi yayitali, nthawi ino ndiyoti mabanja athu azimva kukoma, nthawi ino ndiyoti mabanja athu akhale mumtendere. Ndifuna ndi naye akuti chani kumape. Haleluya. Ndinaona Hanania 1 verse ya 2 Yeremia ndinawerenga kwambira 2 koma ine ndinayika pa 3 mpaka pa 4 mpaka pa 11 pamene ananena kuti verse 3 nanena nane iwo osalawo andedewo uko kuzikoko akukutika kwakukulu nayozedwa njinga la Yerusalemu lapasuka nanena nane iwo osalawo andende uko kuzikoko akukutika kwakukulu nanyozedwa ndi linga la Yerusalemu lapasuka ndi zipata zake zatenthedwa ndi moto. Ndipo kunali pakumva mawu awa ndinakhala pansi ndikulira misozi ndi maliro. Masiku ena ndinasalanso ndikupemphera pamaso pa Mulungu. Verse 10 ndipo awa ndi akapolo anu ndi anthu anu amene munawawombola ndi mphamvu yanu yayikulu ndi dzanja lanu lolimba. Verse 11 yomaliza Yehova muchereze khutu pemphero la kapolo anu okondedwa nako kuopa zina lanu ndipo mulemekeze kapolo wanu lero lino ndi kumuonesera chifundo pamaso pa munthu uyu. Koma ndinali ine othirira mfumu chakumwa chake. Haleluya. Munthu uyu chimene akunena anamva kwawo amagwira ntchito ku State House ngati kuno ku Malawi kumagwira kwa president ku State House kuja. Akugwira ntchito kumene kuja anamva za kwawo ku Yuda ku Yerusalemu kuti Yerusalemu mpanda wathyoka. Ndiye anaganiza kodi ine ndichite chani. Koma anali pa ntchito ya pamwamba. Mukuziwa kugwira ntchito ku State House si munthu wamba. Akuti amathirira president mmanja akamadya chokudya akamamwa chokumwa kumathirira nkapu chokumwa. Ngati mmene alili abusawa kumayenda nawo ku nyumba dokotala wathuyi ndi kumayenda naye pena pali ponse iwe si mphawi ya ndikuti ndi wodala. Kodi mumaziwa anthu inu kungwandikana ni munthu wa Mulungu ngati amene thupi lako limakhalanso lodala. Ine nthawi imene atangondisankha kuti ndiziyenda nawo thupi langa silinali chimozimozi chisomo chinandigwera. Ngakhale ndiziyenda mu mpingo ngakhale mutaninyoza chotani koma ine ndizatumikira Mulungu mu nyengo zanga zonse. Haleluya. Ndizatumikira Mulungu mu nyengo zonse chifukwa ndimamva kukoma. Munthu osanenedwa sakhala wamoyo. Munthu aliyense onenedwa kwenera azinenedwa. Inu ngati mumanenedwa musamadandaule ndi Chikristucho. Pokhala wamoyo ndi oyenera kunenedwa. Ngati amanenedwa maliro kuli bwanji okufa. Ndekuti zichitikatu zovuta. Ndimafuna museke pang'ono amphani pajamatera. Okufa ndi maliro. Haleluya. Munakwiya kwambiri. Nakhati zinayo kuti wakwiya ni mfiti muno muli afiti. Pepani. Ngati amanenedwa munthu okufa kuli bwanji munthu wamoyo. Ndiye inu ndine ndofunika tizinenedwa. Kunenedwa kune mphamvu ya mtanda. Mukasintha zonenedwazo zimachitira ubwino. Ndiye munthu yakuti anabwera kwawo kumuuza kuti mpanda atu kumuzi kuwagwa ngakhale muli pa ntchito ya mtengo wa pamwamba kuno koma kumuzi kwanu sikuli bwino. Ndiye ujanana kuti kumuzi kwathu sikuli bwino anasinkha poona nyengo zake anakhala pansi ndi kusala kudya ndi kupemphera asana auze a president kuti ndili kuno ndikuboma kuti ndingwana kuti pano ndikuchoka ani mangali wabachani amene wasoyesa chani palitu ntchito zina lero ndilero simungalembeka atausiya ntchito. Akufufuzani kuti chimene mukuthawa ndi chani.
ndiye munthu uyu anali ku State House. Ku State House sumangosiya ntchito chisawawa, umayenera uone kuti kumene kuchitika ndi chani. Ndiye munthu uyu akuti anasala kudya ngati nyengo zimene zili ni sonkhamanja kukhala nthawi yayitali tikupemphera tikusala kudya. Anasala kudya sana akauze abwana ake kuti munthu ine kwathu akuti kwapya mpanda wagwa kodi ndiye titani. Ndeyo janakhala kupemphera ndi kusala kudya. Ndiye ine ndimafuna ndikulimbikiseni sonkhamanja. Nyengo imene yakusala kudyayi tiye ndizita nisire ni chisomo, tiye ndizita nisire mtendere pakati pathu. Popeza mtendere ndiofunika. Nyengo imene tili ife kungopemphera masauso amene tili ife fundraising taija sitinakwanise target. Lero ndikungomuza abale tiye ndikonzeni asogoleri tonse madera 10 tatiyeni lero tibwere kwa Khristu uyu tikakonze ubalenso kuti ndalama itapezeka nyengo zathu zitamba kuyenda bwino. Inenso ndipite kwathu wapwetekere ndi ache yanga ndi vice yanga amene ndikuona limo muno tikakonze ubale ndi Khristu ena. Kodi mumaziwa kuti Khristu ambiri opereka timala kusandife akuluakulu sitikufikirani. Timakufikirani mwankhondo, timakufunani pa mavuto okhoka. Nthawi imene mwapeza inu vuto ife timalipira kupezani. Mumasuka bwa ndikofunika kukonza ubale wa munthu ndi munthu nzake. Pamene tikupemphera pakhale ubale wa munthu ndi munthu nzake. Azinena kuti awa mayi nkhono ni munthu wopempheradi awa. Haleluya mayi nkhono. Azinena kuti awa ni munthu wopempheradi awa. Kupempheratu ndikokoma. Koma ngati ubale ndi munthu amene ukampempha ndalama sakuthandiza zili chimodzimodzi ukafusira ntchito kwa ndani wako akukana. Upita pamene paja ndimafuna ntchito akukana. Kupita wina chemwe ndimafuna ntchito amulemba chifukwa ubale wa iye ndi Mulungu ndi wabwino. Ubale so munthu jakupita uja ndi wabwino. Ndi ife tikuyenera kukonza ubale wa munthu ndi nzake. Uyi nzathuyi ubale anakonza. Atakonza kuti mpando wakwathu wako akuti anasala kudya nthawi yayitali asana akauze abwana ake. Ndi atafika siku atamaliza kusala kudya nyengo tilife sonkhamanja anapita kwa bwana ake. Abwana ake anamfusa ndi mayi omwe mayi busa kuti kodi swanu pani patitani mayi Dr. Kanyenda titani pamene pasogole mukuti mukupita kuzomba yeye ndikupita kuzomba titani ndi akuti anakhala pansi. Uli ndi zingati iwe muzi ukakhonza ndi chani ndikuti hayi abusa koma naona kuti abale anga mmene akulira inenso ndikakhale nawo pomwepo. Sinanchitira ubale chifukwa nasokoza pemphero sana sokoze miseke sana sokoze kuzikonda anazichepesa pakati pa bwana ake chifukwa chani chinthu chija anachipemphera kwa nthawi yayitali. Ndedi mafuna ndikumemeni kunena kuti nyengo imene tikupempherayi Mulungu satisiya chimodzimodzi. Nyengo iyi ndi yabwino zathu inampulumusa inu ndi inenso tatiyeni titengeni. Tisamachitenge chinthu kuchizowerezi koma timuuze Mulungu atigwirire ntchito. Tisapange force ilipo nthawi yoyikika Mulungu imene oti atigwirire ntchito. Nthawi ino ndi oti aliyense anyamule mtanda wake abwere nawo pamaso pa Mulungu. Abusa kutiphusa kunena kuti aliyense ampasa kamwa yoti alankhule ampasa mpweya Mulungu anampasa mpweya. Nde nyengo iyi inu ndine tatiyeni tibwere pakupeta tipemphere kusalekeza. Anathu aja masulidwe anathu amangidwa aja apeze mabanja anathu akusowa ntchito aja apeze ntchito anathu akusowa business aja apeze business. Ana ena Julius Zulu manena kuti ndi anzeru kwambiri akusowekera mamasulidwe akusowekera mafizi akusowekera china chilichonse. Zinthu zimene timazipempherera zikuti tabwera ndizapange tizapempherere kuno mumanyinyirika chilichonse. Atipasa testi yoti tipereke masika tipange mwakuti Khristu tili muno pafupi 4000 koma kuti mukaone zinthu zili kugome kuvestire ndizochepa za masika kwambiri kosonyeza kuti kupereka mwa ife ambiri sitina masulidwe koma olima pakati pathu ndi ambiri even olo matumba 100 sanakwana oleita amene sanakwana koma ndizotheka mmene ali sonkhamanjayi kuti mupite pakasemba kuti mupite ku Chimwala kuti mupite pambukapa mukaona zosiyana ndife. Masiku awa nachita mwayi amene tinachitika maliro athuwa ndinaenda ndi abusa makopa ananditenga usiku kunyumba kwawo akunduza kuti nsogoleri tiyeni kunyumba mukapange. Nali ndi ambewewa ndapita ku 2 days usiku ananduza kuti malo awa tikugula mala zikoma kwambiri abusa kuti nankha kwathu cha mtima kwathu zikuvuta zinthu pati tatiyeni tinyamulizane pamene tikumva mawu a Mulungu amakoma mawu a Mulungu mukamamva muzichitanso. Nyengo yakusala kudyayi tipempherere zija za nsonkhano wa mission kusalima kuchoka pa 12 pa 13 pa 14 tiyapempherere ukafikawo kumene kuchatu kuti chimamuna cha mphamvu akuti chidokota amenyamenya chimene chinabwera pa chimene chikwadalisa anthu kumene kuja ndi dera lalikulu ndi ground labwino. Ine nasonyedwa mbuye wanga ananduza pita nawo a mission ndinapita kuja kukakhoma nawo chisonkhano chimene pakakhala nsonkhano. Ndiye inu anzanga amene tikulephera kupita tiye ndizapita inu amene muni magalimoto sandero kungotenga na awiri atatu pasalima ndi pafupi paka muzulodi paja mulo wanse wachipoka ndi pafupi 200 yakuti meters mwafika pamalopo zotheka mukamve chimamuna che chimagawa ngati dokotala
chimamwaza tumawu chimthija chinanenepa ndi utengo wa Mulungu, chinanenepa ndi Yesu chimene chija. Haleluya. Wakuyani mfiti ipe pani munitini chalichi. Ambuye akudaliseni. Chisomo cha Mulungu chikugwereni. Mulungu akhale thandizo lanu pamene mwasanthulika ndi kumva uthenga wabwino. Ine ndinganati tikachoka pano wina aliyense apite kudera la kwawo, tikatolere lero la Sabata tisanabwere kuno, tikatolere ndalama yosala iyi kuti mawa sande tikazama peka cheya a fundraising akumene tiye ndiperekeni pwetekere tikabwere monjoya kuti zathu zakwana iyi session ndikumakwanisa iyi. Tisampwetekese munthu wa Mulungu moto. Munthu akamalalikira amafuna zione kodi anthu wandi okumva, anthu wandi otani. Monga mmene ndanenera pa 7 pali ngonero, tiye ndizikonzekereseni tizaji ambiri kuposa 700. Ndinali siku lomwe chakonkuja kokhonza ngonero kumene ndinawerenga matikiti munali 700 chakuti ulendo uno chilako lako changa mwina titakwana 800 or 900 zichita bwino kuti mpingo wa moyo, mpingo wa moyo uzioneka picture yake, mpingo wa moyo uzioneka nthuzi wake. Haleluya. Mulungu akudaliseni chifukwa chokhala pamaso pa Mulungu kunyengo yonse, kusiya mablanket anu, kusiya ulemerero wonse kubwera pano. Simunataye ayi, Mulungu akutolani, Mulungu achita nanu muzina la mphamvu la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msongamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.